youtuberos, bueno, les quería presentar especial de 60 suscriptores. Bueno, esta vez no será de descargar un juego, esta vez será de cursores, como ven el mío. En el video le parece la flechita negra más la parte del alien, ¿no? Bueno, en el video te parece eso, pero en realidad cuando vos lo ves, cuando te haces tu computadora y lo usás, solo aparece la imagen del extraterrestre. Bueno, pero hay más. Ven el seguidor del rojo, ese ruido y eso. ¿Ven? Y tengo fotos HDXD. Bueno, no se preocupe que le dejaré en la descripción el link. Bueno, este es el video de tenemos que agradecer al chico Chris, eh, sí, Chris 16. Él le tenemos que decir que él ha hecho. Incluso ha descargado nuevos cursores y en Mediafire. Y le pasaré su página más el link para el cursor XP, los nuevos cursores también. Y le dejo también este videito. Bueno, vamos a Stardust cursor XP. Ustedes ponen doble archivo. Odio esto. Voy a ver por la temperatura. Trátate bien igual. Bien, hay que esperar que se cargue, así que voy a parar el video hasta que termine la descarga. Bueno, ya terminó la descarga. Bueno, ponen mostrar la carpeta, o sea, dónde está el archivo. Yo le voy a poner una carpeta, otra carpeta, ustedes lo pueden hacer ahí, pero así más cómodo. Así. Bueno, le aparecerá esta carpeta, ustedes ponen doble clic, Stardust, Cruzo, bueno, ponen extraer y aparecerá estos programas, como decirte, la paso en otra página. No, ponen ya sé, eh, extraer la carpeta donde ustedes quieran. Avatares, no, ¿dónde estaba? Acá. Bueno, a usted no le presenté esto porque yo ya lo tengo. Así que pongo no. Creo que le apareció una carpeta de este. Sí, este. Usted pone doble clic en esto. Bueno, a mí se me fue por... Yo ya lo tengo acá, pero se me fue. Bueno, ustedes ponen aceptar. Next. Ponen el serial que les aparecerá acá. Ya. Que voy a mi gacho. El que hizo estos cursores. Ustedes, si no sirven el primero, ponen el segundo. Ponen el idioma, si lo ves Spanish, o sea español. Ponen la carpeta donde ustedes quieran. Bueno, ponen real, o sea, este cuadrito lo sacan, este lo dejan. Ponen finish. Bueno, le aparecerá este mouse, que lo verán. Y sí, le aparecerá ese mouse. Bueno, ustedes hacen lo mismo con los nuevos cursores, para que sepan. Ponen lo mismo, hacen los siguientes pasos, buscan la carpeta. Y acá lo único diferente. Donde está el nuevo cursor acá, le aparece pack 1. Ustedes saben lo que hacen. Ponen copiar o cortar lo que ustedes quieran. Copiar. Acá le aparecerá las imágenes del cursor, que estos no son todos, pero son algunas de las imágenes. ¿Lo ven? Sí, sí, sí. Lo verán. Y bueno, está doc. No, me confundí, perdón. Le descarga todo esto. Le van a descargar todo esto. Van a ir a temes. Acá temes. Ponen pegar. Así. Y ya le aparecen los nuevos precursores. Yo no le pego porque ya lo tengo. Y acá están el pack 2. Esto. ¿Lo ven?
Y ahora les voy a mostrar cómo es. Mojen esa HD. Bueno, lo tengo acá. Aparecerá esto. Cursor XP. Ustedes ponen esto. Eso. A ver si encontramos una buena. Igual después voy a poner el mismo alien. Windows Vista. No, muy feo. No, pues yo tengo el mismo. Creo, sí. Sí, tenía el mismo. Bueno, acá tenían todo, ¿viste? Está bueno. Con una vista. Entonces había una de vidrio que está re bueno. Bueno, pongamos este. Poner aplicar. Después será esto. ¿Lo verán? Eh, Efectos especiales como esto. Como hago esto, celeste. Ponen desactivar. Le aparecerá desactivar. Pone desactivar. Hacen clic acá, cambiar efecto. Acá le aparecerá todos los efectos. Ustedes le gustan, no sé si la cantidad le gustan el fuego, así que si quieren el fuego, es free bash, aplicar, miren esto, ¿ven? Bueno, sonido, como le hago estos sonidos, eh, un comentario, voy a sacar, hace clic acá, acá ponen, bueno, me voy a acordar este, sí, ponen este, bueno, hace clic y le aparecerá el sonido, ¿no? Ponen aplicar, le aparecerá esto. Bueno, yo voy a dejar el sonido de antes, que me gusta más. ¿Cómo era? El 2. Creo que no era ese. ¿Era ese? No. No, no era ese. No. Pondré pausa y cuando encuentre lo pongo de pausar. Bueno, no sé cuál era, pero puse este. Rastros como esto. Eh, Pone la aparecerá desactivar. Lo desactiva. Partícula, seguido del cursor, le aparecerá esto. A ver, pone cualquiera. Aplicar. Y le aparecerá esto, ¿no? A mí no me gusta tanto, así que pondría cursor fantasma que no le aparecerá nada. Así que yo pondría partículas. Eh, por cualquiera. Aplicar. Le aparecerá esto. A ver si puedo cambiar una mejor. Ah, le aparecerá la dirección donde quieran ustedes. Yo puse Alf Direction, que para mí me encanta. Bueno, no sé cómo era para explicar el mouse todo eso, pero el video que lo voy a dejar le va a decir el que hizo los cursores. Y ponen a aceptar el proceso para que se quede. Bueno, espero que les hayan gustado. En serio. No me agradezcan a mí que es el agradecer al Chris 16. Es muy bueno. Bueno, espero que les haya gustado. Comenten y suscríbanse. Den link o no link. Hasta el próximo video.